Ouais, salut YouTube, nous sommes à quelques minutes de la conférence VR de l'E3, le VR Showcase. Nous avons eu un trailer surprise lors du countdown que vous voyez affiché en haut à gauche de votre écran, évidemment. Donc en attente du pré-show, eh bien, on sait jamais, j'ai le bouton sur le live E3 au cas où s'il nous montre encore des petits trucs là. Désolé du coup pour les gens qui, voilà, c'est... Ils ont bien eu, hein, c'est con en tout cas. On vient de se faire troll comme des branquignoles pour le jeu de mots. Ils ont annoncé moi dans Smash, mais je serais pas dans Smash, je suis trop gros. Même Ridley il est moins gros que moi. Ça va être compliqué. Triggered. Ah. Bah du coup, chez Twitch c'est bon ou pas? Bougez pas, je vérifie. Bah non, ils disent qu'ils sont de retour. Ouais d'accord, ils ont du retard. Bon, on reste sur YouTube. Bon bah, eh bien, nous aurons pas d'autres trailers, du moins je ne crois pas. On n'aura pas d'autres trucs à la Miyazaki. Link et moi et Karoul. Non mais je suis plus gros que Karoul, ne vous inquiétez pas. Attends, ouais, vous avez cru quoi là, bande de gens? Pas de Miyamoto. Moi je parlais de Mortadelle, moi. Ah, c'est parti pour un autre trailer. Bon alors on va dire que c'est un pré-show où ils nous vendent des jeux qui sont... Je vois le genre. Un oiseau, un pigeon, un Superman. Ça c'est un tampon, madame. Ah d'accord, j'ai compris, c'est une petite fille qui cherche son tampon égaré dans la nature. Marre, j'en ai marre de l'attente. Non, j'arrête, promis. C'est juste pour la blague, c'est beau, ça a l'air poétique comme beaucoup de jeux. Ça a freeze pour vous? Non, tu dois encore être le seul à avoir freeze, faisons 4 comme 90% du temps, genre. T'es là, est-ce que ça a freeze pour vous? Et t'es là, et les autres sont là, non. Qu'est-ce qu'il raconte? Parle avec qui? Dans zone 4, t'es la seule personne qui freeze ici, d'accord? 64, un jour, il va arriver chez moi, il va faire I never freeze, et puis il va se casser et rentrer chez lui. Il y a Davidou sur le live. Ouais, il y avait Davidou. Davidou Brindibou. Bon, moi j'aime bien la boucle sonore. Elle est pas très répétitive. On n'a pas l'impression de jouer à un jeunesse. Hein, avec un stage bien chiant. Alors, waouh, ce stage il est génial. Il fait 5 heures, mais on a la même musique. J'adore. T'as dit quoi? T'as juste les jeunesses là. Ouais, c'est vrai que les jeunesses ils avaient quand même une sacrée déo. Je dirais juste. J'ai dit un vieux jeunesse nul. J'ai pas dit des vieux jeunesses. Genre, Castlevania, désolé, mais. Voilà. Ah, c'est bon, c'est reparti. Ouais, voilà. Vertigo Games, Vive Studio, les studios Vive, Kingdom Brawl, ouais trop bien, on a Smash Bros Brawl mais avec de la VR. Jouer les unités. C'est Clash of Clans, encore. Ça va faire le troisième je crois. Détruisez vos amis en online. C'est Clash of Clans VR. C'est moche. Parle de moi.
Oh. Oh. Yeah. Yeah. On peut faire un rap avec ça en fait. Yeah. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Un, ouais. Ouais, ouais. Yo, ouais. Un, deux, ouais, ouais. Yo. Ouais, ouais, ouais. Trop bien, on dirait une instru de rap. Quelqu'un peut prendre la boucle et faire un rap derrière. Genre, Oro, tu veux pas faire un rap derrière? Ça pourrait être ouf. Tu testes le micro de ton tel? Non, pourquoi? Le jeu, c'est Clash of Clans Royale, Battle Royale. Ah ouais. Je prendrai la loupe pour la hardif. Ah, merci. Ah, du coup, je vais me taire, attends. Voilà, c'est bon, t'as la boucle comme ça. Tu sais que vers 6 minutes 30, t'as la boucle. Incroyable. Il va nous faire un vieux rap avec des paroles pourries, genre comme péter dans la bouche des autres. Déjà, il nous a fait péter sur un enfant. On l'attend encore. Ah bah ouais, on attend encore un autre trailer, évidemment. Désolé. Non mais je prendrai sur replay de la conf, je ferai un bon gros rap de merde. Ah ouais. Au moment, je suis trop con pour ça. Ah, c'est bon, attention. Qu'est-ce que c'est? C'est un jeu avec des épées. Oh, pour se protéger, on met les épées. Ah, trop cool. Il se prend un coup de massue dans la gueule. Tu regardes sur quoi? Sur YouTube. Oh, il y a des voix. C'est bon, on s'approche. Non, c'était pas Sabrebit. Arrêtez. Sabrebit, c'est un ancien jeu maintenant. Ou Beat Saber pour les intimes, évidemment. Sword Art Online. Ah ouais, trop hâte. Random jeu d'épée VR. Ah ouais. Comme beaucoup. Il y en a beaucoup des jeux d'épée VR. Oh, exactement, Davidou. Davidou, il a compris. TES Blade, mais en plus beau et mieux fait, et en VR. Pas de problème, on rebond à toi. Allez, balancez-nous un autre trailer là, il reste 3 minutes, j'ai pas que ça à faire. Il y a encore d'autres conférences, hein, vous savez, hein. Je vais encore vraiment attendre 3 minutes. Y'a quoi, Davidou? Oh mais arrête, 64, sinon c'est un coup de tête balayette, on en parle plus et je te passe à la balayette, mec. Comme ça. On veut pas être impatient, mais bon, là, on voudra d'autres, on voudra du gameplay. C'est bon, bah le voilà. Stoonpunk. Trop bien, des danses africaines. Des dragons. C'est Bethesda.
Un vrai jeu, hein? One side always in light. Every 3,000 years, this moon passes between our planet and the sun, forming an eclipse. A shield for the rightful owners. Knowing this, the tribes of C'est Berserk VR. constructed the Light Temple. They believe this temple will protect them from us. Your task is to destroy this place before the day of the eclipse. Oh, c'est Berserk VR. You are one of the few to walk in the sunlight. Ah non, c'est Primordial. Une minute 30. Ils ont rajouté plus de voix. Bon, j'espère que ça sera pas trop nul. J'espère que ça sera bien. Genre, sur une échelle de 1 à 1000, j'espère que ça sera bien. Mince, il y avait une éclipse. Bah ouais, il y avait une éclipse pourtant. Je me suis dit Berserk. On va voir les armes de guts, c'est tout, trop ouf. Metroid Battle Royale. Oh, ils ont des problèmes de son. Incroyable. Ils ont des problèmes dans le loop. Le loop évolue comme dans un Pokémon. Mais ouais. Appelez Nock. Laissez Nock en dehors de tout Pokémon. Je veux pas le spoil. Non mais oh. FF16. Ça n'arrivera pas en moment. Parce que Nomura il est sur KH. Et FF7 et The World End With You 2. Enfin, vous le verrez à le 3 je pense. J'y crois à mort en vrai pour The World End With You 2. Il y a tellement de possibilités. J'aimerais bien que ça sorte. Et je parle pas de trucs. Allez, allez. C'est bon, allez, balancez-moi les... Merci. Ok. Salut. Ah, c'est celui qui gère Vertigo Games. Bienvenue dans le studio. Aujourd'hui, on va parler de... Ah, leur plus gros projet de jeu VR. Donc ils vont nous montrer le trailer et ils veulent savoir ce qu'on en pense. C'est parti. Donc c'est le jeu le plus ambitieux qu'ils ont fait, hein. En VR. Eh bien, c'était de la merde. After the Fall is a VR action FPS with RPG elements set in a shared world with C'était de la merde. at its heart. Players use their own combat styles to fight against a variety of these zombie-like creatures known as. Donc en fait, on combat contre des zombies dans un espèce de jeu de combat, c'est un jeu de combat Los Angeles. dans un Los Angeles post-apocalyptique complètement gelé. Beaucoup d'ennemis. On peut créer des armes. Ouais, des plus gros boss, des plus gros chouals. So once players have teamed up and selected a loadout, they go on a mission together. D'accord, on va faire la mission ensemble. Various types of objectives. Say a settlement is in desperate need of some assistance and requires you to go out and save them from a giant, colossal snow breed that you need to take down together. The main focus for After the Fall are the main missions that you do, but aside from that, there's also side content that you can follow. Ouais, mais c'est un jeu de zombies, genre on est là, on tire sur des zombies. To upgrade your equipment further, you know, and of course, play that endgame.
Bon bah ça a l'air d'être un jeu de zombies. Salut, c'est moi, Projared. J'ai hâte de vous montrer un truc trop ouf. C'est moi quand j'ai trompé ma copine. Allez regardez, c'est trop ouf. Pardon, excusez-moi, faut pas que je fasse des blagues là-dessus, c'est pas bien. Un jeu de zombies en 2019, en VR. Ah. And many foes wish to claim it. Elle va poser le bâton. Et voilà, fallait pas poser le bâton. Elle est morte. Warcraft. There is no price I wouldn't pay to protect my home. Ah bah c'est bon, c'est Thor, c'est Thor 4. Featuring Bethesda. What is but a soul in return for such power? Le magicien, les temps sombres. Excusez-moi, il fallait que je le fasse en traduction. À bientôt pour la VR. D'accord. Un Rust et Val, ouais, avec la permission de Val. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Team Fortress en VR. Salut Shawi. Team Fortress avec des saucisses. Bah les voilà les putains de saucisses de merde. Vous voyez, dans ma compagnie, les saucisses, c'était uniquement pour le studio TF de saucisses. Voilà, donc c'est pour ça que j'avais besoin de 1000 € de saucisses. Ah oui, vous croyez que c'était pourquoi que j'avais besoin de saucisses? Ah bah, bande de gens. Alors, Meat Fortress, ça reste la meilleure exclue pour l'instant. Ah mais moi je voulais 1000 € de saucisses pour ce jeu. Mais je vous le ferai, Meat Fortress, je vous le ferai. Merci Val, ouais. Ça a l'air bien débile. Ah, le 6-28, ils sont bientôt en plus. Dans le 28. Enjoy. J'ai pas suivi ce qu'elle a dit, mais c'est pas grave. Du coup, t'as plus besoin de tes saucisses? Ah si, j'en ai toujours besoin, mec. Tu veux un 2, non? J'arrive à jouer les saucisses dans Team Fortress, et oui. Portal, non, c'est un jeu qui s'inspire, mais voilà, du budget cut. C'est un jeu qui était déjà montré à l'époque. Salut, moi c'est Jumps, et je suis vraiment heureux de vous montrer pourquoi il y a Apex en fond. Ah oui, l'histoire curieuse, oui. Le conte curieux. Ouais, donc il y a des puzzles, de la vie animée, une figurine de Tekken. Là, c'est vraiment quelque chose de différent. On est vraiment passionnés, on travaille avec... Ah, voici le premier trailer. On travaille aussi avec des gros studios. Oh, tu m'as pas reconnu? Ah, désolé. Ah non, je ressemble un peu, non? Non, je rigole. Ouais. Ah, lui, il me ressemble. Il a un gros nez comme moi. Cette gueule, ouais.
Nous utilisons l'incroyable Paint 3D pour créer une telle œuvre. Ouais. D'accord. Ça a pas l'air ouf. Mais merci quand même. Hein, Sony? Oh bah on passe sur la conférence Sony, évidemment. Oh ouais, trop bien. Où ils font les promotions de cette merde? À l'aide? Pourquoi ça? Ils sont vraiment en train de faire un Angry Birds 2 en film? Ouais, attendez, c'est vraiment movie d'hiver? Pourquoi? Il y a vraiment le oiseau rouge qui vient de daber. À l'aide, je me sens mal à l'aise. Je me sens pas bien. Je me sens encore moins bien. À l'aide. Au secours. Non, c'est pas pour les joueurs. C'est pas pour les joueurs. Ah, vous êtes vraiment pas. C'était vraiment un showcase vraiment ouf avec vraiment tout ouf. Ouais, j'ai vu un Nintendo Labo derrière. Doctor Who The Edge of Time is a feature-length adventure where you get to fly the TARDIS and visit new locations in the world of Doctor Who. The story C'est un jeu tiré du film, ouais. Has awoken, they're in control of space and time, and they've ouais, on contrôle le temps et l'espace. Totally disrupts time across various worlds. Are you thinking what I'm thinking? We get to visit different worlds, different times. We get to explore worlds really intimately, as well as more challenging mechanics where you might meet well-known characters such as the Weeping Angel. Mais c'est Doctor Who! Mais pourquoi? It's really important that we captured the experience of being in an episode, and that moment when the TARDIS appears. Mais à l'aide, pourquoi il y a le TARDIS? And of course, when you open the doors and you can actually see the TARDIS, it's quite amazing. Really mais c'est trop bien! Doctor Who en VR. Mais moi je dis oui, madame. J'avais pas fait la référence tout de suite avec le petit stylo là. Mais putain, mais c'est trop ouf. Ça j'approuve. Et alors pour toi, engin. Doctor Who Battle Royale, mais trop ouf. J'aurais toujours voulu visiter le TARDIS en VR en vrai, moi. Il y en a encore pour combien de temps? 6 h du matin. Les disciples, la déchéance. Iris. Ah, les jeux de vaisseau, par contre, j'approuve. J'adore les jeux de vaisseau. Donc, y a pas de problème. Les jeux de vaisseau en VR, c'est le meilleur. C'est un pur kiff. Oh, Chinatown, ça a changé dans le turfu quand même. Oh, des robots. Laofi. Par le studio Iris, d'accord. Pas les trucs nuls encore, s'il vous plaît. Hein. J'en ai marre des trucs nuls. Hein. Non, pas encore. Arrêtez. J'en peux plus. J'en peux plus.
Mais arrêtez. Mais c'est nul. Hi, I'm Peter. Salut, c'est I'm from Peter. Resolution Games. Il vient de Resolution Game. Et ils sont à Stockholm. Et ils travaillent sur le jeu avec les écureuils. Trying to defend its acorns. The mobile players joins in as squirrels trying to steal the acorns. Comment ils t'ont trouvé un arbre? Ah ouais. It was just the most natural thing that, okay, so you're a tree, you have your acorns, and what animal like acorns? Well, Squirrels. squirrels, of course. So essentially it's a party game. You can pick up your friends, they're playing as the squirrels, you throw them away, you can pick up projectiles, a bowling ball. You can even pick up some sap, throw it on the field, and when the sap lays down, the squirrels will be slow when you're running around. Acorn is coming later this summer to Oculus Rift and Oculus Quest, and we can't wait for you guys to try. J'arrive pas à traduire, Okay, c'est bon. let's get this straight. Ouais, bon, Project Cats, pardon. Curious Tale of the Stolen Pets, and Acorn. Is it just me, or are Swedish developers really good at making wholesome VR games? Next couple of VR games, not so. Mais les Swedish, dis pas il est Swedish aussi. Qu'est-ce que c'est que ça? C'est encore un jeu? J'aime bien les jeux. Encore un jeu de zombies. Ouais, The Walking Dead en VR. Because it allowed us for the first time to bring together all the amazing technology that we built up from past shooters like raw data, the melee experiences from Creed Rise to Glory, and our locomotion system from Sprint Vector for the first time, bringing them together in an action-packed experience like no one's. Ouais, bon, c'est juste Waifu Simulator, sauf que ta waifu c'est un zombie qui te fait des trucs dans le cou, quoi. Et là, il a dit que les jeux présentés semblaient bons. J'ai même plus besoin de traduire. Level up your characters, unlocking new perks. Not only that, each character will have unique, iconic weapons that you've seen in the show, they're using time and time again, and you'll be able to experience what it's like to play as those characters fighting off the walkers. With The Walking Dead, it's not just about the world itself and the walkers, but really how you interact with them, and we wanted to take that to the next level in VR. Si on peut juste les pousser, genre on fait ça avec les manettes, on a les manettes, on fait bouger, et genre les zombies ils te reviennent vers toi en mode on débilise, mais c'est nul. Ouais, on peut décapiter et tout, mais c'est... Oh, Horrifying, il marche, hein. Le The Walking Dead VR. Qu'est-ce que c'est que ça? Là, ça m'intéresse par contre. Là, ça a l'air bien. Désolé, il faut pas grand-chose pour qu'un jeu soit bien, vous voyez. Voilà ce que je vous disais. Faut pas grand-chose pour qu'un jeu soit bien. Ah bah voilà, encore des saucisses, toujours plus de saucisses et de la bière. Ah, il s'est fait mal aux mains. Appuie sur L. Ah ouais. Quoi le but du jeu? Le but du jeu est d'être un sale con, c'est tout? Hôtel et RNR pour rock'n'roll. Ouais, bon, bof. Au début, je me suis dit, ah, ça commence bien, ça va être rigolo. Et au final, c'est fini encore sur de la merde. Ça va être.
As long as you don't touch anything, you shouldn't have any trouble. We expect nothing less than your usual professionalism. Good luck. Mais arrête de toucher le putain de PSVR. I hope so, because the next couple are for you. Let's hand it over to one of the coolest dudes in video games. Il est en train de caresser le PSVR. Oh non, il va être insupportable. Ouais, nous aussi on fait des trucs où on n'est pas là chez Sony, mais ah non, on parle pas de ça, on va parler de PSVR. Et oui, c'est vrai, la seule chose, truc en VR, trop ouf, avec Oculus Quest, etc. Bon, j'arrête de des blagues, mais ouais, franchement, je dégraisse, mais bon, on va parler de Minimac, petit jeu fait par Future Lab. Vous vous rappelez, comment vous pouvez les appeler? On peut pas les oublier, genre, vous vous rappelez? Mais ta gueule! No, Pardon. you don't. It was a handheld. It had 2 sticks. It was great. Nobody supported it enough, except people like Future Lab. That's why we need to support them with Mini Mech Mayhem. Trop de mots pour pas grand chose. Mini Mech Mayhem is a tabletop action strategy game for up to 4 players online. The game is played out in 2 stages. The first stage is planning, where everyone programs their actions for their little mech, and they use the PlayStation Move controllers to pick the moves for them. And then the second phase is where all those moves that have been programmed play out, and you don't necessarily know which order they're going to play out in. During the programming phase, you're trying to get your mech onto the victory square or to push another mech into a hazard. You have to try and guess what your opponent is going to do. So if it does go horribly wrong, it's not the end of the world because you have intercept cards that you can play, such as calling in an airstrike or just nudging someone off by 1 square. We've got this thing in the game called an avatar, which is what you play as. My favorite thing is to go into the shop and then customize my avatar. Donc on joue un avatar, on peut customiser le Mac. Different parts on them and change the colors. One of my unbiased favorite parts of the game is the AI. There are about Ah 60 ouais, AI l'IA elle est pas mal. Each of the AI characters will have its own difficulty assigned to it, so they fall into 4 categories: easy, medium, hard, and tutorial. So you might start to recognize some of these AI. If you're playing against hard all the time, you come up against Jack the Brave. What am I called in the game? You're Frosty Matt. I should have been Lemon Matt, really. Or you can swap with a Sour Claire if you want. I'll be Sour Claire. At the heart of Mini Mech Mayhem, there's a real strong funny bone, which is new for us as a studio. Ah ouais, c'est nouveau pour un studio comme nous de faire un jeu, faire des jeux fun. 19th of June, and you can pre-order now on the PlayStation Store. 19 juin. On peut le précommander. Le store de PlayStation du coup. Hello, I am Sir Anvil Cafeus. Bloodstained VR. I am looking for food and shelter. Is there a brothel in this town? Where the fuck is everybody? By all the... Un Bloodborne VR, moi je vous le dis. Bon, c'est une grande ville, hein. Non mais c'est pas les zombies, c'est des épéistes. Bah oui. Enfin, c'est des squelettes. Undead Citadel. 2019 has been amazing for PIV Games, with much more to come, including the highly anticipated Sorrento, but we're not stopping there.
As you saw earlier, the Angry Birds Movie 2 VR Under Pressure is coming exclusively to PlayStation VR. We're so honored to reveal today that Perp are plucking it out of the digital world and are sending it soaring onto store shelves everywhere. We can't wait for you to try this zany underwater adventure when it launches later this year. Also later this year, Drunken Bar Fight will get a special Ouais, Drunken Bar, le retour. Introducing a few new levels. Le DLC pour Drunken Bar. Selection, customization, unlockables, and 4-player multiplayer. So roll up your sleeves, ready for when Drunken Bar Fight Special Edition comes to retail. Exactement. Tu sais qu'on te verra sur YouTube. Hein. Je sais, salut YouTube. Pour ceux qui ne connaissent pas encore, c'est Renounours, le super frangin aîné de Lionir. Ouais. T'es en train de nous montrer des jeux nuls. Ouais, je vois ça. Ah, depuis tout à l'heure. C'est le 1,5. Ah, c'est le 1,5. Ouais. Et après, on a PC Gaming. Sans prendre, il y a John Wick dans Cyberpunk. Ouais. Keanu Reeves, on t'aime. Fantasy Star Online 2 de retour. Putain, ouais. Ouais. J'ai bouffé le 1. Je sais, j'en souviens. Tellement jusqu'à pas d'heure la nuit. Ouais, J'ai franchement trop hâte. C'est clair, je me prends ça. Ah mais j'ai pété un câble. Ah bah. Par contre, tu me préviens s'ils annoncent une date de sortie pour Crystal Chronicle. Ou bah oui. Parce que je vais criser. Oui. T'inquiète pas. Allez YouTube, allez Twitch. Salut, amusez-vous bien les moutons. Ah ouais, t'inquiète. Exclusive adventure enables you to achieve the impossible as you gradually explore and unravel the secrets of an ancient city. It's one you've been waiting for, and today we are thrilled. Bon, 64, vu qu'à chaque fois t'as un petit peu beaucoup lourd. At launch. Thank you for your continued support. Enjoy the rest of the show. Hey guys, I'm Arjen, programmer at Vertigo Games, and I'm excited to reveal something we've been working on that has been requested a lot. Can't wait what you guys think. Qu'est-ce que c'est? Encore un jeu de zombies nul. Encore un jeu de zombies nul. Waouh. This will be the Arizona Sunshine experience you've come to love with the freedom of the Oculus Quest coming this year. Ouais, danse centrale. Si vous aussi vous aimez danser, bouger votre gros cul dans le monde de la VR, allez-y. You can go in, dance with your favorite Dance Central characters, Wow. choreography, all designed for VR. In addition to practice mode, customizing your avatar, competitive and cooperative online multiplayer, we have some exciting new features coming to Dance Central. Playing Dance Central can be a workout. It's definitely a great game for fitness, so we created the fitness app. And the fitness app allows you to Oh, mais c'est Wii Fit, mais in VR. real time, as well as your stats over time. A huge part of the experience in Dance Central is dancing with the characters. Ouais. Currently, your friends C'est trop can bien. challenge you to beat their scores, but now the characters are going to challenge you. Vous savez que personne va acheter votre jeu, hein. Vous savez que Just Dance c'est pour les gens pauvres et que votre jeu c'est pour les gens riches. Et qu'il y a personne qui veut danser. Finally, we're releasing 6 songs as DLC. So if you've La présentatrice marche pas bien, ouais. no problem. We have more content coming. Comme le jeu. Dance Central is available now for the Oculus Quest, Rift S, and Rift. So pick it up and meet us in the club. Ah, c'est bien, mais personne va acheter votre jeu. Désolé de le dire. I'm really excited to be here to announce something that we've been waiting to share actually with the rest of the VR community out there. And that is that we're bringing Echo Arena to Quest. And for us, that was actually a huge endeavor that we started when Quest was first announced internally. So I'm really excited to tell you that soon you'll be able to play Echo Arena in all its glory. Echo Arena Quest. Ah oui, ça c'est par contre c'est un excellent jeu. You too, Echo One. I'm also really excited to be here not only to announce Echo Arena for Quest, but I'm here to introduce Lone Echo 2. Ça c'est un très très bon jeu qui utilise vachement bien toutes les mécaniques de la VR. In this story that took our characters in the 22nd century from the space station around the rings of Saturn forward 400 years into the future, stranded on this spaceship. But then we open the world by introducing more characters that are going to contribute to your narrative, to the way you're going to play the game, and find out why not only is the gameplay mechanic important, but why is the relationship we build with the two characters important. Lone Echo 2 really reinforces this idea that you and Liv are like family, and that you and her basically will go through anything against all odds. They can't know you're online. I promise.
promise. I'll explain everything when I get back. I'm going to need your help. Ah, besoin de mon aide. Quelqu'un d'important. Merci à tous. I can't wait to play more Dance Central on Quest. But Lone Echo 2 looked amazing, didn't it? Let's keep rolling with that PC VR vibe. VR legs. Ouais, trop bien, des jambes en verre. J'ai toujours voulu monter à la corde en VR. Boneworks. Stress level 0. Battle Lake is our high seas pirate adventure. And the real C'est Sea of Thieves VR. We're just huge fans of high action combat and pirate in the high seas, and we just wanted to bring those all together in an action-packed experience people haven't been able to do in VR yet. Like all games at Survios, we really focus first and foremost on how can we innovate, how can we push the medium forward. So previously we had made Sprint Vector, and in that product we worked on fluid locomotion. So building upon the fluid locomotion system from the past, the team said, let's take this to vehicles. And the first thing the team asked ourselves is, if we're going to put fluid locomotion on a vehicle, what vehicle should we put players in? And everyone said almost simultaneously, pirates, right? Battleships on the high seas. Ouais, Sea of Thieves 2 en VR. We have a variety of weapons from broadsides to Gatling guns, machine guns, axe throwers, ballistas, all sorts of things. And when you're playing the experience, not only does each pirate lord have a series of weapons and different levels they can progress through the system, they also have their unique powers and abilities. In addition to our campaign mode, we also have warfare mode, where you can have up to 4 players co-op. Ah, je suis pareil que toi là. From one scenario to another, this series of missions that give players random objectives and dynamic enemy types that progressively get harder and harder and harder the further the players get. So one of the really exciting things we're doing about Battle Wake is we're actually going to have a closed beta. So please go to Ah non, c'est Battle Wake. Presque. Participate in that, and players will be able to play this new and exciting warfare mode before this gets released to the public. In my life thus far, I have lost my unborn child, my wife, my fortune. Elle me système présente. I've been betrayed and dishonored. All for the sake of evil men and their ambitions. Ouais, encore l'histoire d'aventure d'un mec qui a tout perdu, ouais. Des dragons, encore. Grossière, ah ouais. The castle guards serve only to collect. What more do I have to lose? Bon bah j'ai hâte à Soulkeeper sur PlayStation 1 très prochainement, ou PlayStation 2, ça va dépendre des ressources, mais très hâte. Je pense que ça va être un excellent jeu de la PlayStation 2. Pour les premières sorties de PlayStation 2 évidemment, hein.
Pardon, excusez-moi. Space Team Virtuality, which is a cooperative shouting game Dans where you space. have to stop your ship from reaching its impending doom. The only way you can do that is by yelling at your friends. We've licensed the original Space Team iOS and Android game with over 8 million users, and we've brought that great couch co-op play, brought it into VR. It's for Ouais, pew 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 pew. you can play locally or you can play online. Just like the original game, each sector gets harder and harder and crazier as you're shouting things to each other, different challenges in each sector as you get a different set of controls on your panel. Ray guns to shoot, you can shoot all the aliens that are throwing goop at your panels with. You've got a special hammer, so when everything inevitably breaks, you can then fix it. We've got fire extinguishers to put all the fires out, which will inevitably happen. Definitely. You'll have asteroid Le mec, on dirait qu'il est en panique. And of course, we've got terrifyingly difficult to understand instructions. Il est tout le temps en panique, regardez ça. And lots of over-the-top facial expressions from your various avatars. Oh non, mais pas les expressions faciales, elles sont dégueulasses, s'il vous Ultimately, plaît. the important thing to remember for this game is you have to work together as a space team. We're going to be opening the game up for alpha testing soon. We're really Facial expression, mais ouais. To VR fans at home, but also VR arcades, and so people who might not have access to headsets can go off and play. And watch this space. Waouh. Merde, mais oublions, t'es plus beau. Ah bah ça. Audica is a VR Audica. rhythm shooter available now. Ah, un on jeu de early rythme. access. Armed with dual blasters, players shoot and smash to the beat of a killer soundtrack with 22 songs and counting. We've already released 10 updates in early access, and later this month we'll have our biggest update yet. It will include more new songs, a new environment, a new weapon set, and new leaderboard features that make it easier to challenge and compete with your friends, even cross-platform. We recently updated the game. Ouais, bon, Beat Saber, mais avec des flingues, quoi. And we also shared tools to allow you to create alternate 22 musiques, ouais. songs in our game soundtrack. Today, we're releasing an in-game editor that allows you to shoot along to any song on the soundtrack any way you like, which is immediately a playable map which can be shared or exported to Reaper for tweaking. We are extremely grateful to our Audica creators and wanted to find Et c'est de la way bite. to Ouais. showcase and reward that creativity. So we're excited to invite all of you to create your own playable maps, submit them through our Discord channel by July 10th for a chance to win prizes. We look forward to playing what you make. You can pick up Audica now. Bon, sûr, il y a 600 000 maps, Vive ouais. Port, and we'll see you on the leaderboards. Plus, hein. On se verra pas, mais c'est pas grave. Asgard's Wrath is an action-adventure RPG game set in a Norse mythology backdrop. You're going to be exploring a number of realms throughout the entire Bah en game. fait pour l'instant les jeux ils se ressemblent un peu, genre on rencontre des gens, il y a des Asgardiens bah, ou des méchants, on les coupe voilà quoi. To complete their saga. I will not be swept away so easily. Gameplay is very action-oriented. As a god, you're going to be converting animals to assist the human characters. The shark's pretty hungry, so you could tell him to eat corpses. As he's eating the corpses, sometimes he'll be pulling a lever that's lifting up a platform, or he could be opening a door. I think people have never seen combat like what they're going to see in Asgard's Wrath. It's so visceral to have the sword and the shield in your hand and feel the impact and really feel like you're there competing with somebody. But probably one of my favorite elements is when you first as a god convert an animal and you put it down, to actually initiate and make that animal be your follower and do your bidding. You've got to walk over and give him a high five or a fist bump. Ouais, ouais, brofus. My blades are at your command. Asgard's Wrath will be out fall 2019, and it'll be out on the Oculus Rift. And make sure to play it on the Oculus Rift S because it looks absolutely fantastic. Bah ouais, mais moi j'ai un HTC Vive, j'ai pas les sous pour un Oculus Rift S. Qu'est-ce que t'as perdu toi? I was knighted for fending off a raid by orcs from the Black Fist. Shortly after, I joined the Vulpine Order to help maintain peace in the city. In the 6th year of King James, I saved a group of noble women from an unruly mob at Rose Square. And in the following year, I defeated a company of bandits gathering near our border. I accompanied my lord as his steadfast guard through the Shadow Hills, the Azure Marshlands, and the Ashen Plains.
No one dared doubt my loyalty. Until, that is, Lord Conrad was injured in battle during the Cobalt Rebellion. Baroness Eva was behind everything. Ouais, c'est fait trahir. Encore. Ça va faire combien de fois de jeu là? Ça va faire combien de jeux où ils se font trahir et etc. là? We don't have much time. Where were we? Oh, right. The injury. While the Lord was recovering, Baroness Eva took control of the military. Baroness Eva began installing her close allies in positions of power. I couldn't stand it any longer. So we planned to retake the castle. But then, she uncovered our plot. Last night, just as I was supposed to meet Lord Conrad, I sneaked into his room. Soit les envies, soit les trahisons, soit les tout. J'ai tout perdu. As I opened the door, the wretched smell of blood, just like being back on the battlefield. I checked on Lord Conrad immediately, but he was already lying there dead, drenched in blood. It was obvious that his last breaths were spent in agony. I couldn't find any wounds, and the color of his blood was strange, as if he were poisoned. Suddenly, I realized I had stumbled into a trap. Baroness Eva had been behind everything from the very beginning. I fought, but there were too many of them. I somehow managed to escape. And now... But I must go on. This is treason, plain and simple. And I'm out to expose the traitor's plot. Let's make a deal, thief. If you help me clear my name, I will bring no charges against you. I give you my word. Logan. Huh? Logan. That's my name. Rogan, le voleur dans le château. Garden of the Sea is a VR game about truly belonging somewhere, about creating a home with your own hands, and about exploring and connecting with the world around you. Minecraft de VR. On a small island, and you have a little cottage, and your objective is to grow Merde, c'est vraiment ça. explore the nearby islands, befriend some interesting creatures, and basically just make this world your home. We had this internal pitch day right after we released Budget Cuts, and Christopher, the art director on this game, and I both came into the pitch day and basically pitched the exact same game. So we looked at each other and we're like, On dirait Wind Waker, on dirait Minecraft en VR. We've got a plant growing system and a crafting system. We want to do some crossbreeding in the future, both for the animals and for the plants, so that, you know, what you're feeding them affects how they behave or what they look like in the future. We have some quests, we have a boat, we want to put in fishing soon. Another thing that I really like is the creatures, because they are really fun to interact with. Yeah, they're so cute, aren't they? Yeah. And I hope we're gonna add more of them for the full game. I have to say I have like a soft spot for the crafting system. That one I think has a lot of potential to become really cool. So we figured, like, why not release it now, today, in way too early access. We have so many ideas about what we want to build, but we Genre, comme ils disent, on est trop chaud là, que c'est trash tier. Ah, ça dépend, hein, t'exagères. How to make this game the best it possibly can be. Moi, je rigole de tout ça, mais les trucs sympathiques qui sont sortis. We will support all the major VR headsets via Steam VR. Back high five. How's that? I don't know. That's how that works. These cool backwards. We're not good at high fives, so we're gonna work on our high fives. T'es pas obligé de voir ça, d'accord? Salut. Salut Paul. Vertigo Games, and today we're proud to reveal the first gameplay footage of the Dam DLC, the largest Arizona Sunshine mission yet. It's coming your way August 27th. Please enjoy. 27 août. Petit jeu de zombies encore.
Arizona Sunshine encore. Hammerhead. Hi, I'm Erin, head of content at Hammerhead, an immersive entertainment studio based in the UK. We're excited to announce that we're working on the continuation of Abe, the award-winning 2013 cult film by Rob McClellan. Abe is a tense psychological horror about a robot who's looking for love in all the wrong places. We are creating a multi-format story world, leading with a pioneering location-based VR experience that will be brought to life through state-of-the-art volumetric capture. We're also bringing you a short film and a game release that can be played with or without VR. Trop bien, je vais me faire couper les dents en VR. Take a look. Trop ouf. Tête de marteau. Elle court vite la dame. Let us begin. Ab. Bon, t'as un robot qui te torture quoi. Trop bien, le robot il t'enferme avec un cochon, il fait... Tu te laisses faire. Merde. Il va vraiment le dire. Vous ne réparez... Non, pas toi. Oh, mais dégage. Anyway, thanks Hammerhead for that one. In fact, we're nearing the home stretch now, so it's time to start throwing some more megatons your way. Here's the latest look at Aspire 1. Welcome, Agent. Aspire 1 is a made-for-VR stealth action first-person shooter that targets every VR platform. Aspire 1. The inspiration for Aspire actually came from Upload VR's Presence podcast that they ran in 2016. One of their listener questions was, why aren't there any realistic stealth games in VR? Games like Metal Gear Solid and Splinter Cell. And for 2 years, we've been trying to reimagine these classic stealth mechanics in VR. Un jeu d'infiltration. Including the Oculus Rift S, Valve Index, the HTC Vive, and Windows Mixed Reality. It's also coming to PSVR and the Oculus Quest, where gameplay will remain one-to-one. Ouais, c'est ce qui me manquait, hein, un jeu d'infiltration avec la VR, en vrai. Simulator sickness, or VR sickness. And right from day one, we've always wanted all players to play Aspire with the full freedom of movement and the precise control that they expect from console shooters. So early in development, we invented the Aspire Control Theater. It is our locomotion system with its comfort features, and the Aspire Control Theater allows for full freedom of movement, maintains immersion in the game world, and minimizes VR sickness. We've also got electromagnets in the Aspire robot's hands, so you can climb metal surfaces throughout the game and distance grip certain objects, which gives you a variety of stealth options when you're playing the game. You can actually sneak up behind guards if you're undetected and physically say freeze, and they'll be held up. Oh, trop bien, on peut faire comme dans MGS. Tom Berry va être content. Il va entendre le freeze, il va avoir un craigasme. There are also Freeze. a number of virtual challenges that test your skills on global leaderboards. Tripwire have just been fantastic over the journey. They've been so much more than just a publisher. They've provided us dev support and a variety of other resources throughout the journey. The Aspire team is extremely excited to get the game into your virtual hands. You'll be able to play Aspire this coming August, where it will be available on all Un robot sneaky qui casse des bouches, ça va être bien ça. Alors ça change. Holy f***, that looked amazing. If you Ouais, like that, vachement. check out this cool Hey everybody, Shabs, game director here at First Contact Entertainment. I'm excited to be here on behalf of our team to give you guys a world exclusive to the new title we're working on. It's a fast-paced multiplayer shooter in VR.
Par contre, ils savent pas faire avec les basses, hein. Genre mes oreilles. Merci pour votre trailer, c'était génial. Utiliser le compresseur de son, bah ouais. Budget Cut 2. Alors tout à l'heure on a eu les infos pour le 1, là on balance le 2. Early on that we wanted to make Budget Cuts 2 a game of larger scope and variety. So that's when we asked Fast Travel Games to collaborate with us. Yeah, I mean we used to share an office back then, so we played each other's games before they were finished. There was lots of discussions and great ideas. Ah, beaucoup de discussions, tout ça, beaucoup d'idées. Approached us to co-develop this game. My thoughts went back to those discussions, and I'm really happy we will work together to make them come alive. Ensemble pour faire ça. You're on a mission. It used to be about saving your job, but now you have to save the world. So your mission is to take down Transcorp, a mega powerful corporation that kills humans and replaces them with workaholic robots, all in the name of efficiency. And to accomplish this, you have to leave your office cubicle and travel across several new types of environments. So Trop bien, on travaille, voilà, de nouveaux environnements. New gameplay, both in terms of enemy encounters and puzzle solving, and combining that with our improved AI system and new types of enemies, new types of gadgets, lets us make a whole new range of challenges. So it's not just like choosing between stealth or action, it's more fine-grained, like how you choose to approach a stealth scenario, or what tools you use to accomplish your goals. The original Budget Cuts was about escaping the Transcorp offices, so we found that players were taking a very cautious approach to enemies. In Budget Cuts 2, it's much more about infiltration, about getting closer to the Dans le 2, c'est de l'infiltration, incroyable. To finally be able to take them down. Budget Cuts 2 is a self-contained title, so you don't have to have enjoyed Budget Cuts 1 to ah, pas besoin d'avoir joué 1 pour le 2, c'est beau. Because it's an awesome game. Stay tuned because Budget Cuts 2 Mission Insolvency will be released on all high-end VR headsets this year. Ouah, cette année. Okay, hold on to your butts. Ah, arrête-toi là. Finale. Let's hand it over to Cloudhead Games. Ouais, fini. D'accord. Oh, c'est super hot 5. Putain, il peut pas partir Yann de Smosh entre chaque trailer là. Bah ouais, on est d'accord, en gros, c'est chiant. Par contre, Pistol Whip, du coup, ce que j'aime bien dans le jeu vidéo et ce qui change vis-à-vis des autres jeux qu'on a vu présent, c'est la patte graphique. La patte graphique est complètement différente. C'est ce que j'attendais depuis tout à l'heure. Un jeu qui est pas fait sur Unity, quoi. Et c'est un du gars, mais ouais.
rhythm of Beat Saber and you've got your frenetic action of Superhot, and you put them together and you end up feeling like John Wick in a movie trailer, taking out targets and ultimately being this action hero badass. We ended up listening to a whole bunch of different tracks, obviously, and as the team kind of focused in on what we really wanted the heart of the game to be, it became clear that one label in Montreal... Ouais, c'est juste un rail shooter en VR, ouais. Ouais, mais j'aime bien l'aspect graphique. Je trouve que c'est rigolo, ça change des trucs Unity. Genre les mecs, ils ont mis ils ont mis des mods pour mettre des textures. Pistol Whip feels kind of like watching a high-octane action movie trailer. You know, if you liked John Wick, Hardcore Henry, Equilibrium. J'aime bien les textures qui changent. Par contre, compression, ça savent pas faire. Hein. D'un coup, on les entend plus. Hein. Oh la vache. Il a fini de bouger lui là. The stuff that you see in your typical rhythm game, where you have a specific set of targets to hit at a specific timing, that doesn't exist here. You're presented opportunities in a rhythmic manner that's driven by the music that's at the heart of it. Ouais, c'est un rail shooter. You choose how to capitalize on those. At the start, you're trying to compete against yourself. You're trying to best your last score. You're trying to be more tactical and more surgical. Ouais, c'est un rail shooter. C'est ce que t'es en train de dire. You start in a panic state. I like the kind of steps and stages you experience as you kind of go through different songs and you learn how to be a great Pistol Whip player. I think our studio shines in terms of game feel, whether it's a deeply complex narrative experience or... On fait vite, on va avoir PC Gaming là dans une minute, enfin dans quelques minutes. Or Pistol Whip, we pride ourselves on knowing what feels good, and I think Pistol Whip feels amazing, and people will get it when they play it. Le truc c'est cool, mais expliquer pendant 1000 ans un vrai shooter, ça donne l'impression que le jeu est vide. Le jeu est vide. Okay, that's a wrap. We are done, finished, finito, out of here. Thank you so much for watching the first ever Upload E3 VR Showcase. Thank you to every developer that took part today. You guys make the VR industry what it is. Let's close out with another look at some of the games we covered today. Bon, où en étions-nous déjà? Ah oui, j'avais oublié PC Gaming Show dans quelques minutes, du coup... Oui, donc, petite recap, si ça bug pas. Ah bah si, évidemment, le son est bug, merci. Donc, petite recap, les jeux VR sont des jeux de zombies ou des jeux avec des épées dans lesquels on casse des gueules et c'est tout. Voilà, bisous, au revoir YouTube, et tout ce que nous avons compris de ce qu'étaient les jeux VR. Merci, au revoir.